Уяв каҫне ентешӗмӗр хӑй килсе ҫитеймерӗ. Апла пулин те вӑл сирӗн пата салам тата тав сӑмахӗсене илсе ҫитерме май тупрӗ, тупрех. Аван-и, хисеплӗ те ытарайми тӑванӑмсем! Чи малтанах сирӗн пата Кукеҫ поселокӗнчен хӗвел пек ӑшӑ салам яратӑп. Ман пурнӑҫра паллах, пӗтӗмпех лайӑх. Паянхи каҫ эп питӗ савӑнатӑп, кӑмӑлсем хавас та илемлӗ. Паллах, кӑштах пӑлханатӑп та, анчах та хама ҫав тери телейлӗ туятӑп. Паян ман пултарулӑх каҫӗ. Ман сӑвӑсемпе шӑрҫаланӑ юрӑсем янӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек чаплӑ та пысӑк уяв туса панӑшӑн эпӗ район администрацийӗн пуҫлӑхне Рудольф Васильевич Селиванова, «Авангард» хаҫат редакцине, культурӑпа кану центрӗн ӗҫченӗсене, Валерий Ларионов пуҫарса янӑ «Самана» ушкӑна, Шупашкартан килсе ҫитнӗ кӗмӗл саслӑ артистсене питӗ-питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Вӗсене ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми телей, таса юратупа сӳнми вӑй-хӑват сунатӑп. Хамӑр куракансем, сире паянхи уяв килӗшессе чунтан шанатӑп. Хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, вӑрман пек пуян, чечек пек хитре пулар тӑванӑмсем. Кашни кураканах паян эпӗ асамлӑ та ҫепӗҫ каҫ сунатӑп. Тавтапуҫ.